Sianeq una upernaaq manna naggataamik ullaap tungaa sianertinneqarpoq. Inatsisartullu upernaaq manna ataatsimiinnertik assigiinngitsunik nalilerpaat. Naliliisut tunngavilersuutaat tassuugu tusassavagut Kujataanilu qilalugartoqarsimanera pillugu aallakaatitatta naannginnerani aamma takusaqarumaarpugut, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinnerat naammassisimalerpoq. Inatsisit nutaat akuerineqarput allat kinguartinneqartut. Siunnersuutigineqartunilu meeqqat ikorfartorneqarnissaannut inatsit akuersissutigineqartunut pingaarnernut ilaavoq, taannalu meeqqat pisinnaatitaaffiinik pitsaanerulersitsissaaq. Tamatuma saniatigut innarluutillit oqaaseqartartussaat imaanilu avatangiisit illersorneqarnissaannut tunngasoq akuersissutigineqartunut ilaapput. Siunnersuutigineqartulli ilaat kinguartinneqarput. Sullivinni avatangiisinut oqartussaaffiup nunatsinniit akisussaaffigineqalernissaanut inatsit siunnersuutaasoq inatsillu pisortat namminersortullu suliffeqarfiutaata sungiusaammik sulisoqarnerulernissaanik kinguneqartussaq aamma kinguartinneqartunut ilaapput. Inatsisartut upernaaq manna ataatsimiinnertik assigiinngitsunik nalilersorpaat. Atagulu naliliisut tunngavilersuutaallu tusagaqarfigilaariartigit. Siarngup uuma sianertinnerisa 27-issaat upernaaq manna naggataagallartumik ullaap tungaa tusaasinnaavarput. Politikkikkullu oqaaseqartartut partiinit assigiinngitsuneersut ataatsimiinneq pillugu nalilersuisippavut. Karakteri annerpaaq A-julluni, minnerpaarlu F-iulluni. Partiillu oqaaseqartartuisa taama karakteriliinerminnut ukua tunngavilersuutigaat. Upernaaq manna ataatsimiinnitsinni Siumuminngaanniit ataatsimoorluarnerput iluarisimaarpara. Imaat taamaalilluta inuiaqatigiinnit angusassat pitsaasut aqqutissiuunneranut ataatsimoornerput iluarisimaarlugu aamma uanga karakterilissavara. Partiillu naalakkersuisuutitaqartup angisuup aappaata Inuit Ataqatigiit ataatsimiinneq aamma naammagisimaarpaat, pitsaanerusinnaavorli. Aaqqissuusseqqinnerit annertuut suliarineqartussatut nalunaarutigineqaqattaarnerit tunngavigalugit, siunnersuutit ilaat imaattorput. Siunnersuutit ilaat unitsinneqartariaqartarput. Tassuunalu immaqa ataqatigiissaarneqarsinnaamanerusariaqaraluartut. Siunnersuutit, Inatsisartut siunnersuutaat aammalu Naalakkersuisut siunniussaannut eqqarsaatigalugit. Isumaqarpunga naatsumik oqaatigalugu upernaakkut ataatsimiinneq pitsaasoq ingerlassimallutigu. Naalakkersuisuutitaqartuneersut pingajuata Partii Naleqqap ataatsimiinneq IA-tulli naammagisimaartigaat. Isumaqarpunga Inatsisartuni ilaasortat siunnersuutaat, siunnersuutaasut Inatsisartunut oqallittarnernut anguniartarnerit pitsaanerusariaqartut. Katersuunneq tukassimasutut aamma nalilerneqarpoq. Aallartinnerani assigiinngitsutigut qaqitsisaqattaaqqissimavut, kinguartiterisaqattaarsimavut, upernaamut pisussat ukiamut kinguarteqattaarneqarsimapput. Taassuma saniatigut aamma ataatsimiititaliani inissitsiternerit ippassaq aamma allanngortiterneqaqqipput. Taamaammat tukattorujussuuvoq aammalu suleriuseq tukattut isigalugu. Illuatungiliuttulli tamarmik karakterilutsitsinngillat. Pitsaaliisinnaagaluarpoq ataatsimiinneq, illuatungiliuttut imaattoq isumaat aamma tusarniarneqarsinnaanera eqqarsaatigalugu. Inatsisartut upernaaq manna ataatsimiinnerminni oqaluuserisassat 80 oqaluuseraat meeqqalli ikorfartorneqarnissaanut inatsit innarluutillit oqaaseqartartussaat oqaatsit allallu pingaarutillit upernaaq manna oqallisigineqaraluartut Vittus Qujaukitsup FN-imut naammagittaalliutaa tunngaviusumik inatsisissap pillugu isumalioqatigiissitap suliassaata nalornissutaanera Siumullu iluani aaqqiaginnginneq oqallinnermi initungaatsiarpoq. Politikkikkut nalilisartoq Aqqaluk Lynge tamassa. Uani aatsaannguaq takuarput Inatsisartut imminnut nalilersortut. Illit upernaaq manna ataatsimiinneq qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa taakkua nalilernerat ajunngillat tamarmik soorunami aamma namminneq peqataaffigigakku kisianni uatsinnut tusarnaartunut aammalu ataatsinaattunut immaqa allat avataani pisut initunerusimapput uani Inatsisartut ataatsimiinnerani nalaani pisut. Tassa taakkua aataginnannguaq aamma taasakka inituutut tassa nalilerpatit. Aap, tassa taakkorpiaapput aallaaviusut pingaartumik toqqissisimasumik Inatsisartut ataatsimiinnissaat kiisalu aamma Naalakkersuisut siulittaasuat aammalu Inatsisartut siulittaasuat aamma suleqatigilluarnissaat aamma tassani apeqqutaalluinnarpoq uani ingerlatsinermi. Tassa taakkua imaat Inatsisartut upernaakkut ataatsimiinneranni immaqa eqqartugassat avataatigut pisut taakku initunerasimanerat qanoq kinguneqarpa? Tassami Naalakkersuisuni aamma allannguisoqarpoq aammalu assigiinngitsutigut tusartuarlutigu imaat Siumup iluani ajornartorsiut pingaartumik uani Naalakkersuisut siulittaasuunut tunngassuteqartoq aamma Siumumut siulittaasuunera pillugu kisianni aamma takkuttartut ukuupput Inatsisartut siulittaasuat aamma tamakkununnga pisunut erseqqissumik akuleruttarnerat taanna toqqissisimanngissutsit ilagisinnaavaat. Tassa taava taamatut oqallinnerup avataani pisunut initunerungaatsiarsimalerpoq tusarnerulersimagutsigillu qanoq kinguneqarpa? Tassami nalunngilarput Siumut immikkut ataatsimeersoqartussaasoq aamma siulittaasunngorniuttoqartussaasoq. Taanna soorunami tuilequtaralugu tamatta nalilersuivugut qanormita pissappat. Taamaattumik aalajangiisuulluinnassaaq taakku ataatsimiikkunik qanoq inerniliumaarnerat. Taanna sunniuteqarsinnaammat naalakkersuisooqatigiinnermut, Naalakkersuisut siulittaasuanut kiisalu aamma Inatsisartut siulittaasuanut. Uani Siumup iluani avissaartuunnerit inituneruppata taamatut naalakkersuisooqatigiit iluanni qanoq kinguneqarsinnaava? Arlaannik kinguneqarsinnaavoq imaat qanoq oqassuunga massakkorpiaq soorlu naalarnisutut ipput, tassa aasamut pisussat kikkut tamarmik utaqqivaat. Tassanngaanniit takoriartigu taava qanoq pisoqariataarsinnaanera. Naunanngilaq tunngaviusumik allannguuteqarumaartoq aasap ingerlanerani ukiamut Inatsisartut katersuuteqqinnissaanut aamma sunniuteqangaatsiartumik. Qanoq ittuusinnaanera taanna apeqqutaaginnarpoq ataatsimeersuarnerup inernerani kisianni avaangunaqutaasimavoq naak inuttut aamma Inatsisartunullu aamma pisinnaataagaluarlutik taamaattoq oqartussaaffimminni iluanni taamatut assortuinnaq pisimasoq uatsinnut tusarnaassallugu iluarpallaarsimanngilaq. Aqqaluk Lynge, qujanaq takkussinnaagavit. Naalakkersuisut meeqqat ikorfartorneqarnissaannut inatsisissatut siunnersuutaat Inatsisartut ippassaq akuersissutigaat. Tamannalu meeqqat illersuisuata Aviaja Egede Lyngep iluarisimaarpaa. Taamaaliornermi naalagaaffiit peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaata nunatsinni malinneqalernissaanut pingaaruteqartoq meeqqat illersuisuat isumaqarpoq. Meeqqat ikorfartorneqarnissaannut inatsit ilaatigut siusinnerusukkut iliuuseqartarnissamik meeqqallu atugarliortut pillugit nalunaarutinut sukkanerusumik qisuariartarnissamik imalik meeqqat pisinnaatitaaffiinik pitsaanerulersitsissaaq. Ungasianiit ilinniartut ilinniagaqarnersiuteqarsinnaasimanngikkaluartut aggustip aallaqqaataaniit ilinniagaqarnersiuteqarsinnaalissapput. Inatsisartut Ombudsmandiat maajimi isornartorsiuereersorlu Naalakkersuisut taama nalunaaruteqarput. Ilinniakkat pineqartut tassaasinnaapput HF-imi e-learning aqqutigalugu ilinniarnerit allallu ungasianiit ilinniarneqarsinnaasut. Aggustilli aallaqqaataa aallarnerfigalugu tassa ilinniagaqarnersiuteqarnissaq periarfissaalissaaq, amerlanerusullu naammassillutik ilinniagaqartarnissaat anguniarlugu tapiissutit ammaanneqartut ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Doris Jakobsen nalunaaruteqarnermini taama tunngavilersuivoq. Sulinngiffeqarluni angalaneq qilanaarineqartaqaaq. Nunatta iluani imaluunniit nunarsuup sinneranut angalanissat aaneralaanngorput. Angalatillunili ajoqusertoornerit nalaanneqarsinnaasarput. Sillimmasersimagaannili iluaqutaalluarsinnaasarpoq. Aasaq manna angalarusullutik inuppassuit sumut ilorrisimaariassanerlutik eqqarsaatigisimassajunnarsivaat. Grønlandsrejsebureau-arnannguaq. Ilorrisimaartillunili Ajutoortuussagaanni angalanermut sillimasarnissaq pisariaqaleratarsinnaavoq. Angalanermut suulluunniit nalaatat ilimaginngisamik periasaartut napparsimanerit, pakaasianik aserortoornerit, tammartoornerit sillinniarfigitinnerilluunniit matussusersinnaagamik. Maani Nunatta Angalatitsiviani angalasussarpassuit isumagineqartarput. Inuillu sillimmasissallutik pikkoriffigiartulersimavaat, tamannali pinngitsaaliissutaanngilaq. Akia apeqqutaatinnagu matussusissavaat. Angalasut namminneq aalajangertarpaat taanna taakkua pisiarissanerlugit. Taamaalillutalu tassami uagut pisussaaffiginnarparput neqeroorfigissallutigit. Angalanissamullu sillimmasarneq naapitatsinnit pingaartinneqarpoq iluaqutaasimallunilu. Ataasiarlugu misiginikuuara kuffertera angalatillunga imaattoq. Takkunnaveermat angalaraarnerup kingorna aningaasat atortariaqalikkakka soorlu atisarsinermut, uffaatissinermut tamakkununngalu. Tamaasa utertippakka. Soorlu qangamaanna Frankrigimiillunga ajutoornikuugama. Taava forsikringeqartillunga aamma iluaqutaasorujussuuvoq. Taava forsikring akilerpara. Ja, taava pingaaruteqartorujussuuvoq immaqa aamma apeqqutaavoq soorlu arlaatillit tillinneqarsimassappat immaqaluunniit taakkua. Danmarkimiitilluni pinartumik pisoqassappat najugaqarnermut uppernarsaat atorlugu nakorsiartoqarlunilu suliaritittoqarsinnaavoq. Pinartuunngitsumilli suliaritissagaanni nammineq akilertariaqarluni. Kigutilerutinneq Danmarkimi akeqarpoq. Taannalu bopælsattesti tassami. Qallunaat Nunaanni naalagaaffeqatigiit iluanni neri pillugu matussusersinnaanngilaq. Nammineq akilissavaat feriartillutik kigutilerutittariaqalissavaat. Angalanermut sillimmasarnerit inuit qanoq amerlatiginerat apeqqutaalluni sumunngarnissarlu apeqqutaalluni akit allanngorartarput. Hej. Feriarfissarli qanillilluinnalerpoq. Feriarluarnissaannik kissaakkusuppakka. Soorunami ajutoortoqannginnissaanik kissaallugit. Sillimmaserluarisi. Peqqissaasoq qullersaat Ella Skifte tamassa. Qujanaq. Uani eqqaasinneqarpugut taamatut sillimmasernissaq pingaaruteqartorpilussuusoq. Kisianni illit peqqinnissaqarfimmiit isigissagukku taamatut sillimmasernissaruna sooq pisariaqartoq? Tassa pisariaqartorujussuuvoq angalanermi, ila angalanerput nalusaratsigu qanoq kinguneqassanersoq, taamaattumik angalanermi assigiinngitsunik napparsimasoqalersinnaavoq imaluunniit ajutoortoqarsinnaavoq. Tamakku pissutigalugit sillimmasernissaq assut pingaaruteqarpoq. Taamaalisuussagaluaraanni taassumunnga immaqa sillimmasersimanngitsumik qanoq kinguneqarsinnaava? Tassa akiligassaqartoqalersinnaavoq annertuunik. Tassami nunani allani katsorsartinniaraanni immaqa niunapisimappat suliarineqassappallu, assigiinngitsunik aamma taanna akeqartitsisinnaagami inummut, imaluunniit akiligassaqalersitsisinnaagami. Tassami aamma soorlu suliaritereernerup kingorna imaassinnaavoq taanna timmisartoq, ilaaffissaq, angumerinngitsoorit, taamaalillutillu aamma nutaanik bilitsisisariaqalerlutit. Tamakkua pillugit tassa pingaarutilerujussuuvoq sillimmasernissaq. Taamatut angalaniartilluta immaqa amerlanerpaat ajutoornissarput eqqarsaatigisanngilarput ilorrisimaartussaagatta. Kisianni ajornerpaamik pisoqarpoq, susoqarsinnaava? Tassa assersuutigalugu ila angalanermi aamma toqusoqarsinnaavoq. Taava taanna toqusoq aamma angerlaannissaa taanna sillimmaserneqartariaqarpoq ilaqutaasunut akiligassartaa aamma tussinnaammat. Aamma assersuutigalugu nunani allaniilluni niornapisinnaavoq suliaritillunilu, taamaalilluni angerlalernermi aamma immaqa niusiarsimatissappat taava issiaviit aamma immaqa amerlasuut atorneqartussaassappata taava aamma taanna angalanermi akisoorujussuusinnaavoq. Taava tassa naatsumik oqaatigissagaanni taamatut angalassatilluni sillimmasernissaq pingaaruteqartupilussuuvoq. Pingaaruteqartorujussuuvoq immaqalu akikinnerpaalluni. Ella Skifte, qujanaq takkussinnaagavit. Illillu. Iranimi illoqarfiit pingaarnersaanni Teheranimi Inatsisartut illorsuata silataanni saassussilluni aallaasersortoqarmat imminullu pilliutigaluni qaartitsisoqarmat inuit ikinnerpaamik 12 ajunaarput. Ullaaq saassussisut illorsuarmut isaasimapput aallaasersorlutillu. Tamatuma kingorna sallunaveeqqutinik tigusaqarsimasut oqaluttuarineqarpoq. Saassussisut sisamat toqunneqarput ajunaartunulli aqqaneq marluusunut ilaanersut ilisimaneqanngikkallartoq BBC-mi allaaserineqarpoq. Saassussineq Islamisk Statikkut akisussaaffigalugu oqaatigaat tamannali Iranip oqartussaasuiniit suli uppernarsarneqanngilaq. Nunatsinnut eqqissisimanerusumut qaqutigoortumillu pisartumut saariarta. Kujataani qaqutigoortumik pisarineqartartoq qilaluaq aqurtaq Narsami ullumi pisarineqarpoq. Narsami qilalugarput. Qanillialaartarsi. Qilalugaq qaqortaq Narsap eqqaani ullaap tungaa takuneqarmat piniartut ulapputilersimasut assinik ukuninnga assiliisoq Benjamin Kielsen oqaluttuarpoq. Ukiuni kingullerni Kujataani akuttusuumik qilalugartoqartarpoq. Qassimiut eqqaani kingullermik siorna qilalugartoqarpoq. Narsamilu kingullermik ukiut sisamat matuma siorna qilalugartoqarsimavoq. Narsami piniartut 13-iullutik qilalugaq qaqortaq una 4,5 meterisut takissuseqartoq agguaattussanngorpaat. Mamarunaq. Nunarput kangerluppassuaqarmat sumiiffiit ilaanni illoqarfimmiit illoqarfimmut angallammik angalaniaraanni uiarterisoqangaatsiartariaqartarpoq. Imaatigullu aqqutit naannerulersinniarlugit isumannaannerulersinniarlugillu Naalakkersuisut ikerasaliarineqarsinnaasunik suliniuteqassasut Inatsisartuni suliakkerneqarput. Tamanna nalumi imaatigut angalasartut ilaasa pisariaqarluinnarnerarpaat. Qanillissagaluarpoq ornitassat. Anda Jakobsen Nukissiorfinni suliffeqarami Qaqortumiit Aapilittoq tikillugu sulinerminut atatillugu angalasaqattaartarpoq. Qaqortup alluutipaatalu akornanni Itilliarsuup ikerasaliarineqarnissaanik kissaasaqartut ilagaat. Tikorsutuakkaat aqqutissaqalissaaq, ornitassat qanillissapput, orsussamik sipaalissapput. Tassa tamakku pissutigalugit sipikkinni immaqa inissanngikkaluarpoq. Qaqortumiit alluutipaanut angallammik 50 kilometerit missaannik isorartussuseqarpoq. Aqqutaanik ikerasaliarineqarsinnaasoq Itilliarsuk ikerasaliarineqartuuppat aqqut 19 kilometerit missaannik naanerulissagaluarpoq. Ikerasaliarineqarnissaa Inatsisartunut ilaasortap Inatsisartuni oqaluuserisassanngortippaa. Tassa Kujataani Qaqortup eqqaani angallanneq imarluttarnera sikorsuaqartarneralu pissutigalugu ilungersunartarpoq ukiup ilarujussuani. Taamaammat Itilliarsuup ikerasaliarineqarnissaa Inatsisartuni oqaluuserisassanngortippaa. Taava assersuutigalugu Itilliarsummi ikerasaliortoqartuuppat Naertalimminngaanniit Qaqortumut aqqut 19 kilometer missaani sivikillissagaluarpoq, taavalu imaq atoruminarnerujussuaq imarlunnik tillugu aamma sikorsuaqartillugu atoruminarnerujussuaq ammassagaluarluni. Itilliarsuup ikerasaliarineqarnissaanik Kelly Berthelsenip siunnersuutaa Inatsisartuni oqaluuserineqarmat nunatsinni ikerasaliarineqarsinnaasut amerlammata misissuiffigineqarnissaanik Naalakkersuisut suliniuteqassasut inerniliunneqarpoq. Toqqaannartumik oqaluttut. Tamannalu Kelly Berthelsenip naammagisimaarnerarpaa. Alloriarneq isigivaara aamma soorunami nalunngilara nunat sinnerani itillinnguit allallu assingusunik amerlammata taava nunatsinni sumiikkaluarpalluni aqilisaattaasoq kisianni soorunami Kujataaniut uanga nammineriuppunga Itilliarsuk siulliutinneqartumi ilaa imaartoq. Kujataanilumi imaatigut angalajumatuut ilaat aamma taamak isumaqarpoq. Ajorinngilara tassa sipikkinaappunga ornittakkagut qaninnerakasinngussagamik suliarteraangat ungasialaartarami ingattami sila ajunaartillugu. Taama sipittuugut tassa ajussanngikkaluaqaaq. Naalakkersuisut nunatsinni ikerasaliarineqarsinnaasunik misissuinissaanik Inatsisartut suliakkiipput. Tamatumani aamma avatangiisinut sunniutaasussat aappaagumut misissuiffigineqassallutik. Ikerasaqarpat ikerasaqanngippalluunniit sila aqagu angalaarfissaqqinnersoq silassamik ilimasaarummi tassuugu takusinnaavarsi. Nutaarsiassat ullumikkut saqqummiukkumasagut taakkuupput. Aqagu takoqqissaagut, unnussiorluarisi.